Hola, muy buenas a todos. Soy Aventuras con un güey y voy a estar jugando Doors. Oh my God. Bueno, vamos a jugar una partidita y vamos a ver cómo nos va. Lo más probable es que nos muramos, pero pues no importa. Sigamos. ¿Por qué? ¿Por qué? Bueno, yo sigo. Ok, ya. Nos vamos a comprar nada. Vamos a comprar algo invisible. Ya vamos. Sigamos. Bueno, vamos a agarrar la llave de la primera puerta. ¿Por qué? Bueno, sigamos. Vamos por la puerta 2. Vamos por la puerta 3. Ok, vamos. Vamos por la puerta 4. Por la puerta 5. Puerta 6. Wow, hay llave. Rayos. ¿Dónde habrá? No está la llave. No sé si soy ciego o... Bueno. Pero no está la llave, ¿qué onda? Wait a minute. Who are you? ¿Qué onda? Eso ni siquiera da igual. Bueno, sigamos. No está la llave, o sea, what the fuck. Corre, ¿Por qué? porque sí, porque sí. Corre. Parece que por acá va a haber un monstruo. Bueno, sigamos. Vamos a seguir. Vamos a seguir por las puertas. Puerta 9, puerta 10. Puerta número 11. Ya, espérate. Puerta. ¿Dónde está la Oh my palanca? god, está súper perdido. Dale, sigamos. ¡Pum! No veo nada. No veo nada. Sigamos. Creo que está por acá la palanca. ¿Dónde está la palanca? No sé si soy ciego. Acá. Sigamos. Ahora sí, agarré la puerta. Digo, agarré la palanca. Quito porque dije agarré la puerta. Bueno, puerta 12. Puerta número 13. Realmente necesita esto. ¡Mira la entidad! Una cosa, ¿qué le dijo a un cocodrilo? A otro cocodrilo, fueron a hacer una guerra, no sé. Bueno, ya, sigamos. Ah, no mames. 20. ¿Por qué?
Ok, pensé que era dupe. De 23. No manches. Bueno, adiós chicos.